Asidente tráfegu ne'ebé akontese iha área Pantai Kelapa ne'e rezulta na'in ida mate fatin, enkuantu na'in ida seluk hakotu iis, hafoin to'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Kazu asidente ne'e rasik akontese iha loron 2 fulan Juñu tinan 2025 ne'e, iha Pantai Kelapa, Embaixada Koreia nia oin. Kazu asidente motór ho karreta maka xoke malu, hodi rezulta sidadaun ida mate fatin, no na'in ida lori to'o Hospital Nasionál hakotu iis. Portantu, Komandu asegura hotu ona evidénsia sira, no mós rejistu ona iha Ministériu Públiku, i suspeitu daudaun ne'e detein ona ba oras 72 iha sela detensaun, hodi kontinua halo prosesu. Iha ohin dadeer iha kazu asidente tráfiku ida tan, iha tasi-ibun besik Embaixada Koreia nian, entre karreta ida ho motór ne'ebé maka hasoru malu, sira xoke malu iha ne'ebá, iha diresaun motór mai husi Embaixada Amérika ninian, depois karreta mós husi parte leste ninian bá. Entaun rezulta duni vítima ida mate fatin, ida mate fatin, depois ida lori ba ospitál maka kotu ninia iis. Prosesu ita asegura hotu ona, i evidénsia sira-ne'e hotu ita asegura hotu ona. Ita rejistu ona iha Ministériu Públiku. I suspeitu ita detein ona 72 horas iha sela detensaun, para ita bele kontinua prosesu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.